Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ, халӗ тӗрлӗ хулара пурӑнакан ҫар ҫыннисем ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне тӑван тӑрӑхра уявлаҫҫӗ. Мухтавлӑ ҫар ҫыннисене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Тӑван республикӑна вӗсем килсех ҫӳреҫҫӗ. Кадетсемпе тата шкул ачисемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Республикӑра ачасене ҫарпа патриотла воспитани парас тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫлени пысӑк кӑтарту парасса эпир чунтан шанатпӑр терӗҫ генералсем. Чӑваш Енри маттур та пултаруллӑ яш-хӗрӗм ҫар училищисене, аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗсене вӗренме кӗнине палӑртрӗҫ. Халӗ акӑ Мускавра ҫӗре яхӑн курсант вӗренет, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ хӗрсем. Генералсемпе полковниксем хӑйсем те ҫамрӑк ӑрӑва воспитани парас ӗҫе пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов Чӑваш Енре вертолет-палӑксем лартать. Ҫитес вӑхӑтра Красноармейски районӗнче вырнаҫтарасшӑн. Уяв умӗн пулин те ҫар ҫыннисем хӑйсене хумхантаракан ыйтусене те хускатрӗҫ. Пирӗн халӑхӑн историйӗ питӗ пуян истори. Вӑл уже миҫе пин ҫул чӑваш халӑхӗ хӑйне хӑй тытса аталанса пырать. Ҫав историне мӗн пӗчӗкренех пӗлсессӗн, эпир Совет Союзӗнче вӗреннӗ шкул ачисем ҫав историне пӗлмен, пире вӗрентмен. А хальхи вӑхӑтра ӑна вӗрентме никам, никам та чармасть. Михаил Игнатьев ҫак ыйтупа ҫирӗп ӗҫлеме шантарчӗ. Паллӑ та мухтавлӑ ҫар ҫыннисене хӑнана килнӗшӗн тав турӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫӗнӗ геройсем пур. Нумай чӑваш ҫыннисем ҫар енӗнче питӗ лайӑх служить тӑваҫҫӗ. Сывлӑх сунасшӑн и праздник ячӗпе саламлатӑп пурне те. Вӗсем хӑйсем пурнӑҫӗнче суйласа илнӗ пирӗн хамӑр ҫӗршыва сыхламашкӑн. Паянхи куна та вӗсем ҫак тумтирсемпе ҫӳресе орденсемпе, медальсемпе Николай Федорович Раҫҫей Федераци Геройне илнӗ. Вӑл мӗнле питӗ пултаруллӑ, маттур, ҫав тери тӗрӗс-тӗкел пурӑнма ҫӗршывшӑн кирлӗ ҫынсем пулнӑ. Эпӗ савӑнатӑп, вӗсем чӑваш ҫӗрӗ ҫине килсе чӑваш халӑхӗпе хутшӑнни, мӗншӗн тесен ку питӗ, питӗ пысӑк пуянлӑх. Укҫапа та виҫме ҫук, сӑмаххипе те каласа пӗтерме май ҫук. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков.